Gloria al Señor, bendito nuestro Dios y Padre. Ahí sí que de nuestro Señor Jesucristo dice su palabra, que nos ha bendecido con toda bendición espiritual en los lugares celestiales en Cristo Jesús. Amén. ¿Sabe, hermano, que Dios es bueno todo el tiempo? Y es bueno en gran manera. Dios se agrada cuando nosotros venimos delante de su presencia con acción de gracias, dice, y entramos por sus atrios con alabanza. Yo creo que el Señor se ha manifestado de una manera sorprendente en cada una de nuestras vidas. Y por eso nosotros estamos agradecidos con el Padre, con el Hijo y el Espíritu Santo por lo que Él sigue haciendo en nosotros. Sabe que el Señor nos ha traído a libertad, no a cautividad. El Señor nos ha traído a ser verdaderamente libres, dice su palabra. Yo lo creo, hermano. No vamos, empezamos el mes patrio, ¿verdad? Pero no vamos a hacer como hemos escuchado aquel lorito metido en una jaula, ¿verdad? Diciendo libre, libre, feliz día de la libertad, libre, soy libre, y metido en una jaula. Pero nosotros, los comprados con la sangre del Cordero, sí podemos decir que somos libres para honra y gloria de su nombre, porque Él es grande, Él es bueno y Él es poderoso. Aleluya. Los niños van a salir, dice hermana. Ahí está pidiendo que los niños salgan a sus clases, por favor. Quiero que vayamos ahí, hermanos, el día de hoy a Primera de Corintios, capítulo 11 y versículo 23 en adelante. ¿Usted sabe de qué se trata este pasaje bíblico? Este pasaje bíblico trata de la cena del Señor. ¿Sabe? Hoy el Señor ha invitado a sus hijos a comer de su mesa, a su mesa, juntamente con Él. Gloria a Dios por los que hemos aceptado la invitación para poderlo hacer. ¿Sabe que leía un pasaje bíblico de un hombre que iba a casarse y mandó a invitar, dice, a toda la realeza, a toda la nobleza, porque él tenía plata? Mandó a invitar al banquete a gente que tenía fincas. ¿Y sabe por qué? Les digo que tenía fincas porque dice, no puedo ir porque tengo que ir a cuidar mi ganado, dijo, ¿verdad? Y así todos pusieron excusas para ir a la invitación que le habían hecho. Pero el dueño de la fiesta dijo a sus sirvientes, vayan y busquen en los caminos al que quiera venir, tráiganlo, que venga, porque va a venir a comer de la mesa, de los banquetes del rey. Y hoy gloria a Dios, porque siempre digo, escogimos la mejor parte, y es para estar hoy acá disfrutando de la mesa del Señor. Hermano, no es un ritual, es para darle la gloria al que vive y permanece para siempre. Usted sabe que el primer domingo de cada mes comemos la cena del Señor, y así lo tenemos estipulado. Pero en realidad es de agradecer al Señor porque nos permite una vez más tomarla para estar delante de su presencia y estar con Él disfrutándola. Amén. Primera de Corintios capítulo 11, verso 23 al 34, dice la palabra del Señor, honrando al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Aquí en mi Biblia dice institución de la cena del Señor.
Porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan y habiendo dado gracias, lo partió y dijo: tomad, comed, esto es mi cuerpo que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí. Asimismo tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: esta copa es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que la bebieres en memoria de mí. Así pues, todas las veces que comieres este pan y bebieres esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que Él venga. De manera que cualquiera que comiere este pan o bebiere esta copa del Señor indignamente, será culpado del cuerpo y de la sangre del Señor. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo y coma así del pan y beba de la copa. Porque el que come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio come y bebe para sí. Por lo cual hay muchos enfermos y debilitados entre vosotros, y otros duermen. Padre, en el nombre poderoso de Jesús, en esta mañana, Señor, es un recordatorio de tu palabra. Te agradezco, Señor, lo que tú haces, Señor, en mi vida y en la vida de cada uno de mis hermanos, Padre, porque sé que tú estás obrando de una manera especial. Señor, nos reunimos en este lugar para bendecir tu nombre, Señor, porque para eso nos creaste, para alabanza de la gloria de tu gracia. Y hoy podemos disfrutar de lo que tú nos das. En el nombre de Jesús, amén. Yo quiero hacer unas preguntas y con unas preguntas yo voy a basar el mensaje de esta preciosa y bendita mañana. Y dice: ¿por qué fue instituida la Santa Cena? ¿Por quién fue instituida la Cena del Señor? Y ustedes saben históricamente por la palabra del Señor que quien la instituyó fue el mismo Jesús, que anduvo aquí sobre la faz de la tierra cumpliendo el propósito que el Padre lo había mandado, ¿verdad? Y que Él se dio por amor para cada uno de nosotros. ¿Por qué fue instituida la Cena del Señor? ¿Sabe por qué fue instituida la Cena del Señor? Porque el mismo Jesucristo quiso que se recordara la muerte de Él y su pronta venida. Él mismo lo instituyó. Recuérdense que estaban en la fiesta de la Pascua judía, cuando Judas Iscariote entregó por 30 monedas de plata al maestro. Pero él también participaba de los 12. Él también comía y metía su pan a remojar en la taza del maestro. Pero el Señor sabía que esto tenía que cumplirse, porque los profetas antes ya habían dado las profecías de que tenía que cumplirse. ¿Para qué? Para salvación de todo aquel que estaba destituido de la gloria de Dios. Ahí se incluía la humanidad de antes y la de hoy. Sabe que la palabra del Señor, esta bendita palabra, no cambia. Esta fue escrita hace muchos años. Y si ustedes la ven, la leían en la antigüedad y la aplicaban en ese sistema de antigüedad. Hoy nosotros la leemos y la aplicamos a nuestro tiempo. Y pasó de moda. No pasó de moda. Porque esta palabra es inspirada por Dios para edificación de sus santos. No es muy bonito, hermanos, recordar a nuestros seres que se han ido. Sé que acá entre nosotros hemos tenido pérdidas familiares y no es bonito recordarlo.
Y a veces cuando uno viene y recuerda cosas bonitas y dice, es que si estuviera o bueno, tal cosa, ¿verdad? O hacíamos, o platicábamos, o esto, el otro, pues una diversidad de cosas. Pero no nos gusta recordarlo porque entristece nuestro corazón. Pero sabe que la diferencia entre el Maestro, entre el Señor Jesús, Él sí quería que lo recordáramos. ¿Por qué? Porque allí donde Él murió, estaba salvando lo que se había perdido. Aleluya. La palabra dice, por cuanto todos pecaron, estaban destituidos de la gloria de Dios. Por un hombre entró el pecado, por un hombre tenía que haber remisión de pecado. Y no había hombre humano que lo pudiera cumplir. Porque sabe, desde el principio el Señor se arrepintió de haber hecho al hombre. Y vino y destruyó la tierra con agua. Usted lo sabe, una familia completa se salvó. Y de ahí empezó de nuevo la creación de la humanidad. Pero el Señor dijo, nunca más los voy a volver a destruir con agua. Mire, cuando venimos y reconocemos lo que nuestro amado Salvador ha hecho en nuestras vidas, hermanos, es de estar agradecidos. A muchos no nos gusta, les decía, recordar a nuestros seres queridos, pero el Señor sí quería ser recordado. ¿Y por qué Él quería ser recordado? Porque allí, en su muerte, hermano, oiga bien, en esa muerte que usted se la imagina nada más, todo lo que Él sufrió, todo lo que Él pasó, todo lo que Él hizo, cada paso que Él llevó para salvarle a usted y para salvarme a mí. A veces ni nuestra mente humana puede entenderlo, no puede comprenderlo. Porque si solo nosotros sentimos un dolorcito, perdonen hermanos, un dolorcito, y ya no queremos asistir ni siquiera a la iglesia. Y ahora imagínense nuestro amado Salvador latigado, híjole, y todo lo que sucedió para darme vida, para ir a morir por mí, para ir a morir por usted. Y para que Él dijera, bueno, recuérdenme pues, recuérdenme que allí en mi muerte yo cumplí y gané la victoria para ustedes, para ustedes. Y ahora ustedes tienen el harto derecho de poderse gozar en mi presencia, de poder disfrutar de mis cosas, de poder disfrutar de lo que yo quiero darles, dice el Señor. Vamos ahí, sigamos, abra su Biblia, allí en el libro de Isaías, capítulo 53. Vamos al Antiguo Testamento. Isaías capítulo 53, aleluya, santo es el Señor. Glorifico tu nombre, Señor. Ya se me perdió de aquí de mi Biblia. Ahí está. Su verso 6. Por tanto mi pueblo sabrá mi nombre, por esta causa en aquel día, porque yo mismo que hablo, he aquí, estaré presente. No es ese, hermanos, leí 52, 53, 6 dice, todos nosotros nos descarriamos como ovejas, cada cual se apartó por su camino, mas Jehová cargó en él el pecado de todos nosotros. ¿Sabe qué? Mi amado Salvador llevó ese pecado que a usted le asedia, ese pecado que usted no puede dejar, que le cuesta
llámese como se llame, mentira, idolatría, amor al dinero, murmuración, chisme, celos, contiendas, vanagloria, todo eso, Él la cargó, Él la llevó y ahora Él quiere hacernos verdaderamente libres. ¿Sabe que por naturaleza, desde el principio, somos pecadores? Pero esa naturaleza de pecado ha sido transformada en nosotros los hijos por la sangre preciosa del Cordero de Dios. Aleluya. Ahí en Primera de Corintios, hermanos, capítulo 15, ahí adelantito donde estábamos, su verso 3 y 4, porque primeramente os he enseñado lo que asimismo recibí, que Cristo murió por nuestros pecados conforme a las Escrituras, y que fue sepultado y que resucitó al tercer día conforme a las Escrituras. O sea, mi Salvador, mi Redentor Jesucristo no está muerto. Tomó una tumba prestada, porque para él no se iba a quedar ahí. Había una profecía que decía que al tercer día Él resucitaría con poder y gloria para salvar, ahí sí que deleitarnos nosotros en el Salvador y Consumador de la fe, para exhibir al mismo Satanás, venciéndolo en la cruz, que la muerte no lo podía vencer, porque Él tenía el poder para atar la muerte. Hermano, realmente es un privilegio ser un hijo del Rey de Reyes y Señor de Señores. No menospreciemos eso que tenemos, no lo menospreciemos. No sintamos pena ni vergüenza cuando le pregunten: ¿y usted es evangélico? ¿Y usted es un aleluya? ¿Y usted es un hijo de Dios? Ah, pues fíjese que yo acompaño a mi mamá. Ah, pues fíjese que yo voy porque a mí me llevan. La palabra de Dios dice: no me avergüenzo del evangelio, porque es poder de Dios, porque es potencia del cielo. Yo conocí un hermano que le gustaba que su carro tronara. Se levantaba el carro y andaba ahí y solo se oía pum pum, se oía afuera, pero no se escuchaba lo de adentro. Pero cuando él paraba y bajaba los vidrios, él le bajaba el volumen a la música. Y yo tenía curiosidad y un día le dije: mire, hermano, ¿y qué música es la que a usted le gusta? Y él se rió y me dice: yo cargo música cristiana. Denle volumen, pues, le dije yo, ¿verdad? Para que no se oiga solo el pum pum, sino que se oiga, le dije yo, que hay palabra de Dios ahí en esa música. Ay, no, hermana, es que a mí me da vergüenza, me dijo. Ay, poder de Dios. O sea, no le daba vergüenza que el carro tronara, sino que lo que le daba vergüenza era la letra de la música que cantaban ahí. O sea, solo para él, para los demás no. Y entonces yo digo: ¿hasta qué punto llegamos a veces? El Señor nos dice: eres mi hijo, yo te tengo en el hueco de mi mano, yo soy el que te protejo, el que te divide, el que te ayudo, el que te sostengo con mi mano, el que está contigo en el tiempo difícil, en el tiempo bueno, el que no ha prometido no dejarte, el que ha prometido no desampararte, que aunque pases por el agua, ahí no te vas a ahogar, que aunque estés pasando por el fuego, no te vas a quemar, porque mi espíritu está contigo. Y cuando ya nos toca nuestra parte, bueno, hay que orar por alguien en la calle.
Ay, en la calle no, hermano. ¿Y por qué no? Si Él no se avergonzó de llamarnos hijos, siendo nosotros ahí sí que muertos, cosa podrida, cosa chuca, cosa que no valía la pena. Pero dice su palabra que de lo vil y de lo menospreciado del mundo escogió Dios para avergonzar a los sabios, que se dignó a mirar hacia abajo y a meter su mano en el lodo cenagoso para sacar de ahí y ahora ponernos sentar en los lugares celestiales juntamente con Cristo, porque al que le cree todo es posible, y el que es hijo de Dios ahí está en ese lugar. Pero algunas veces buscamos la Biblia más chiquita o decimos, ya la llevo, aquí está. No sé, antes, y no estoy en contra, no vaya a pensar mal, hermano, pero antes, un poquito de años atrás, 2000, no voy a ir tan lejos, 2000, del 80 para el 2000. ¿Alguien me puede decir cómo identificaba a un cristiano? Ahí van los hermanos con su Biblia para la iglesia, por costumbre o por lo que fuera, pero ahí iban con su Biblia. Y usted lo miraba y mire, se burlaban porque dice, de desodorante la lleva, decía, porque a veces uno se la ponía aquí. Y ahora no quieren cargar una Biblia los hermanos. ¿Por qué? Porque me da vergüenza, porque me identifica que soy evangélico. Recuérdese que aún Pedro, andando los 3 años de ministerio con Jesús, pecó, porque el Señor le dijo, antes que el gallo cante me habrán negado. Y usted va a decir, ay, y ese sí que andaba con Jesús. Imagínense, hermanos. Y nosotros andamos con Jesús. Nosotros no le hemos visto. Nosotros tenemos doble bendición porque creemos a Él por fe. Nosotros no le hemos visto así físicamente, pero sabemos que nos salvó y que estamos de pie por su gracia y por su grande misericordia. Y la realidad que Pedro le dijeron, pero tú eres de ellos, ¿cómo va a ser? Pero si hablas igualito, ¿cómo va a creer usted? ¿Ah? De repente, si a usted se le acercan y le dice, pero usted es cristiano, no, pero si algo así se le oye. Al contrario, deberíamos de sentirnos orgullosos, ¿verdad? Cuando llegamos a un lugar, pero usted es un hijo de Dios para la gloria del Padre. Soy embajador del Rey aquí, porque Él está allá, pero yo soy su representante aquí. Ese debería de ser nuestra postura. Esa debería de ser nuestro gozo, nuestra alegría. No estamos representando a un hombre, sino estamos representando al Creador y consumador de la fe, al que por Él vivimos y por Él somos y por Él estamos hasta su pronta venida, ¿verdad? Eso dice su palabra, y como su palabra lo dice, yo lo creo. Entonces es importante recordar su muerte y su resurrección, no solo los hechos históricos, porque el Señor ha traído salvación a todo el mundo. Él vino a salvar lo que se había perdido. Jesús volverá pronto. Jesús viene por una iglesia sin mancha y sin arruga. Hemos pensado y hemos hablado en otras ocasiones y decimos estas palabras: yo soy la novia, yo soy la esposa.
¿Ya está casado, hermano? ¿Sí? No. Le hago una pregunta. Si usted se fuera a casar, ¿a usted le gustaría que la que va a ser su esposa, su novia, fuera con un vestido roto, hermano? No. Y sucia. Menos. Fíjese, hermano, que se le cayó allá porque había lodo y así se vino. ¿A usted le gustaría, hermano? No, no, de ninguna manera. ¿Saben por qué? Porque nosotros sí somos perfeccionistas. Nosotros queremos las cosas bien, ¿verdad? Dice, no, hombre, si es la novia, es la que va a entrar, es la que va a lucir su vestido desde la entrada para que todos los invitados la logren ver. Y viene sucia, y viene rota, y viene despeinada, viene chuca, viene con caites. Y va para una boda. ¿Y sabe qué es lo peor? Que es la que se va a casar. Uy, uy, uy. Qué tremendo, hermanos. Por eso, sabe que la cena del Señor no trae maldición, al contrario, trae bendición a los hijos de Dios. Porque si usted anda descarriladito, pero es hijo de Dios y pide perdón de corazón y viene ante el Señor con su corazón abierto y le dice: Padre, perdóname, pequé, metí la pata otra vez, pero aquí estoy. Yo sé que puedes perdonarme. Y sabe que así su espíritu le dice, lo abraza y le dice: no te preocupes, ya te perdonaron. Y mire, hermano, y se van limpiando esas impurezas, esas inmundicias de nuestro vestido, eso manchado, esos caites sucios, eso que no agrada al Señor, se va limpiando. Muchos dicen: el día de Santa Cena no voy, porque me van a ver que no la voy a tomar. Que no sea ese nuestro punto de vista, sino decir: yo voy a ir a la casa del Señor y ya soy su hijo y voy a participar, porque el Señor mismo la instituyó, porque el Señor mismo el mismo Salvador dijo: recuérdenme, háganlo todas las veces que puedan en memoria de mí. Recuérdense, eso se los dejo, porque yo voy a venir por mi iglesia, porque yo voy a venir por mi pueblo, porque yo voy a venir por mis hijos, pero que estén viviendo la vida que me agrada, dice el Señor. Y esa palabra es la que el Señor me dio esta bendita mañana. A veces nosotros queremos hacer las cosas como nosotros decimos, pero el Señor te dice: hoy yo la voy a hacer a mi manera. ¿Sabes por qué? Porque sé lo que te conviene. Si hay mentira y hay pecado, si hay fornicación, si hay adulterio, si hay un montón de pecados que pudiéramos mencionar que no agradan al Señor, ustedes saben que no lo agradan, eso tiene que ir, desapareciendo. Porque dice que nos sumerjamos en el río del Señor. El agua limpia, ¿sí? Usted se mete a bañar y si tiene un poquito de suciedad, de grasa o lo que sea, y se pasa jaboncito ahí, agüita, se limpió.
si por qué nosotros lavamos nuestras vestimentas, nuestras ropas, porque tal vez no las ensuciamos porque no se miran, pero ya tienen mal olor de sudor. Entonces es necesaria pasarlo por jaboncito y agua para que se limpie. Y el Señor nos dice hoy, en esta mañana, échate jabón, sumérgete en mi agua, límpiate en mí, si en mí hay salvación. No hay otro camino, no hay otra verdad, no hay nadie más que pueda dar la vida abundante que tenemos, sino solo nuestro Señor Jesucristo. Y por eso les digo, la cena del Señor no tiene que ser para nosotros una angustia, sino al contrario, un regocijo, y hacerlo por agradecimiento y recordar que nuestro Señor Jesucristo pronto viene. Él dijo, yo voy a volver, yo voy a ir, dijo. Cuando se fue y ascendió al cielo, les dijo, yo no los voy a dejar solos, yo voy al Padre, voy a ir a preparar morada para ustedes, porque yo quiero que ustedes estén donde yo estoy. Y ahora el Señor nos dice, pronto regreso y quiero que vayan a disfrutar conmigo de las bodas del Cordero, porque a ustedes los he llamado como esposa. Limpien sus ropas, laven sus ropas, perdonen a su hermano. No más odio, no más rencor con nadie que me hizo una cara, que no me habló, que no le gustó lo que dije, que apenas llegué a la puerta y me miraron feo. Ya no más, hermanos, ya no más. Cristo pronto viene. Y hoy tenemos el grande privilegio de participar y recordar su pronta venida, porque Él viene pronto para llevarnos a la patria celestial. Le voy a pedir a mi hermana Tere, por favor. Hermana Teresita, pase por aquí. Que este tiempo es especial para poder disfrutar. Y si hoy hay algo que esté molestando, atormentando su vida, le digo, el Señor perdona pecados y podemos venir ante su presencia y pedir perdón. Bendiciones, hermanos amados. Ustedes saben que nosotros no celebramos la Pascua. Nosotros celebramos la Cena del Señor, que fue instituida por nuestro Señor Jesucristo. Cuando se iba a llevar a cabo la 10ª plaga, dice la palabra del Señor que el ángel de la muerte pasó sobre las casas de aquellos que estaban marcadas con la sangre del Cordero. Por eso Pascua, ¿sabe qué significa? Pasar por alto. Eso significa Pascua, pasar por alto, porque el ángel de la muerte pasó por alto por aquellas casas marcadas con la sangre del Cordero. En cierta oportunidad estaba en la casa de mi hermana leyéndole la palabra a mi sobrino, y fíjese que me llamó la atención esto. Cuando Jehová le dijo a Moisés, vas a ir al faraón y le vas a decir esto. Dice, Éxodo 4, y dirás a faraón, Jehová ha dicho así, Israel es mi hijo, oiga bien, mi primogénito. Fíjense, mi primogénito. ¿Quiénes son los que iban a morir? ¿Quiénes eran los que iban a morir? Los primogénitos.
Los primogénitos, pero los que murieron fueron los primogénitos de Egipto. Y luego dice, ya te he dicho que dejes ir a mi hijo para que me sirva, mas no has querido dejarlo ir. He aquí yo voy a matar, fíjense, a tu hijo, tu primogénito. Eso le mandó a decir Dios con Moisés a Faraón. Bueno, pero fíjese que aquí algo sorprendente que yo no entendía, pero le pedí la revelación al Espíritu Santo y estaba ahí con mi sobrino leyendo esto y decía, y aconteció, fíjense pues, y aconteció, dice el versículo 24, en el camino que en una posada Jehová le salió al encuentro. ¿A quién? A Moisés. A Moisés. Y dice, y quiso matarlo. Bueno, ¿cómo es eso? Dice usted, ¿verdad? Pero si Dios le había dicho, mira, vas a ir a hacer esto. Le vas a ir a decir a Faraón que van a morir los primogénitos. Y ahora aquí Dios quería matar a Moisés. Fíjense, ¿sabe por qué? Dios nos da una asignación. Porque él tenía la asignación de ir a decirle a Faraón, pero no tenía legalidad. Y yo les he estado hablando a ustedes de que nosotros tenemos que tener legalidad en Cristo Jesús. Pero ¿cómo es eso? Era usted, ¿verdad? ¿Cómo es eso? Fíjense que ¿a dónde llegó Moisés cuando fue huyendo? Había matado a un egipcio. Llegó con Jetro. ¿Dónde? Era sacerdote de Madián. Jetro era sacerdote de Madián. Y ahí pues él se casó con Séfora, ¿verdad? Y fíjense que los madianitas tenían por regla circuncidar a los jóvenes a los 13 años de edad. Pero recuérdese que Moisés era judío. Moisés era judío. Entonces, ¿a qué edad? Según el pacto abrahámico, ¿a qué edad se tenía que circuncidar Moisés? A los 8. Bueno, ella lo había circuncidado, pero él tenía un hijo primogénito que se llama Gersón. Entonces, ese hijo no estaba circuncidado porque había nacido allá en Madián, ¿verdad? Entonces, Dios iba a matar a Moisés porque no había circuncidado a su hijo. Entonces, ¿qué pasa aquí? Viene Séfora, mire, entendida por el Espíritu Santo, dice, con un pedernal circuncidó a su hijo. Imagínense, Dios tan maravilloso para que se cumpliera el pacto. Así es que miren, hermanos, o nos alineamos por nuestra cuenta o Dios nos alinea. ¿Sí? O Dios nos alinea. Porque dice aquí, entonces Séfora tomó un pedernal. ¿Y qué es un pedernal? Afilado. Y cortó el prepucio de su hijo y lo echó a los pies diciendo, a la verdad, tú me eres un esposo de sangre. Así le dijo, así le dejó ir luego. Y ella dijo, esposo de sangre a causa de la circuncisión, ¿verdad? Así es, amados hermanos. Bueno, gloria a Dios, ¿verdad? Por la palabra que está dando nuestra hermana en esta mañana. Nos vamos a poner de pie en el nombre de Jesús y vamos a pedirle a nuestra Padre Celestial. Oh Dios eterno, Padre Santo, qué maravilloso Dios eterno es estar en tu presencia, Señor. Y poder, Señor, santificar esos elementos, Señor bendito, de la Santa Cena, los cuales representan el cuerpo y la sangre de nuestro Señor Jesucristo.
esa sangre que fue derramada allá en la cruz del Calvario por nuestros pecados y para nuestra redención. Gracias, gracias Señor amado, por permitirnos en esta oportunidad venir delante de ti, Señor divino, aleluya, a ministrar la cena del Señor, a participar con mis hermanos de esta congregación, a quienes yo los bendigo en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Vamos a entonar un canto, aleluya, en lo que las hermanas ahí van a ministrar. Aleluya. Gracias, Señor. Gracias. Aleluya. Gloria a Dios. Te adoramos, Padre. Gloria a Dios, sí. Sí, Señor. Inmolado en el Calvario, Él mostró su amor por mí. Todo peso del pecado, sucios pecados, encima Él llevó. Más angustiado y afligido hasta la muerte, no abrió su boca. Él llevó nuestras dolencias y fue herido por nuestra rebelión. Sangre que me da la paz, sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Sangre que me da la paz, sangre que me da la paz, sangre que me purifica, sangre que me redime, preciosa sangre, la sangre de Jesús. Aleluya. Dice la palabra del Señor, Primera de Corintios 11:23. Porque yo recibí del Señor lo que también os he enseñado, que el Señor Jesús, la noche que fue entregado, tomó pan y habiendo dado gracias lo partió y dijo: tomad, comed, esto es mi cuerpo, que por vosotros es partido. Haced esto en memoria de mí. Comamos todos del pan. Asimismo, tomó también la copa después de haber cenado, diciendo: esta copa
es el nuevo pacto en mi sangre. Haced esto todas las veces que la bebiereis en memoria de mí. Así pues, todas las veces que comieres este pan y bebieres esta copa, la muerte del Señor anunciáis hasta que Él venga. Bebamos de la copa. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo la ve. Fue allí por fe, yo vi a Jesús y siempre feliz con él seré. En la cruz, primero vi la luz y las manchas de mi alma yo la ve. Fue allí por fe, yo vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Me hirió el pecado, fui a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido, errante, vi su luz, bendíjome su amor. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo la ve. Fue allí por fe, yo vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Te adoramos, Señor. Aleluya, gloria al Señor. Padre Santo, que esto que hemos realizado en esta mañana, Dios eterno, lo tomemos como algo tan maravilloso para nuestra vida. Con la autoridad que tú me das, oh Rey, yo vengo rompiendo toda ligadura del alma, Señor, en el nombre de Jesús de Nazaret. Padre, hoy saqueamos la casa del hombre fuerte y reclamamos todo lo que él nos ha robado. Declaramos en el nombre de Jesús que Satanás no tiene derecho legal en nuestras vidas. Toda ligadura de enfermedad es cancelada hoy. Toda ligadura demoníaca queda rota, queda deshecha, queda destruida en el nombre de Jesús. Todos los espíritus de enfermedad, como quiera que se llamen, salen en el nombre de Jesús de Nazaret. Padre Celestial, estamos creyendo, Señor amado, en tu palabra que dice que si el Hijo libertare, seréis verdaderamente libres. Padre, reconocemos, Señor,
que el enemigo no puede derrotarnos. Fracasará. El enemigo será humillado, porque tú estás con nosotros como poderoso gigante, Señor, como poderoso guerrero. Y dice tu palabra, Señor, que tú nos has hecho más que vencedores en Cristo Jesús. Padre, yo te doy gracias en esta mañana, mi Rey eterno, porque qué privilegio, Señor amado, haber participado, Dios bendito, de la bendición del sacrificio tuyo a través de la cena del Señor. Padre Santo, oro en esta mañana porque, oh Dios eterno, la petición de cada uno de mis hermanos que han estado presentes acá, Señor bendito, así como los que no vinieron hoy por alguna razón, Señor, que se cumplan los anhelos de sus corazones. Y la razón, Señor, de estar en esta ocasión delante de ti, Padre, y que sea de grande bendición para sus vidas, oh Rey eterno, en el nombre de Jesús de Nazaret. Padre, gracias te damos, Señor, y que este acto que hemos realizado en esta mañana sea de bendición, sea de sanidad, Padre. Lo creemos, Señor, en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Aleluya. Y así en esta mañana nos vamos a despedir exaltando el nombre del Señor. Aleluya. Gloria al Señor. Yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres santo. Yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres santo. Espíritu Santo, enséñame a Cristo. Quiero más de ti, Señor. Tú eres mi fuerza, tú eres mi fuerza, eres mi ayuda. Yo quiero más de ti, Señor. Yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres santo. Yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres, yo te adoro porque tú eres santo. Aleluya, Señor, tú eres santo. Adoramos al Señor en esta mañana. Amén. Gloria al Señor.